Ma chambre a la forme d'une cage. Le soleil passe son bras par la fenêtre. Les chasseurs à ma porte comme des petits soldats qui veulent me prendre. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Déjà j'ai connu le parfum de l'amour, 1 million de roses n'embaumeraient pas autant. Maintenant une seule fleur dans mes entourages me rend malade. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Je ne suis pas fière de ça, vie qui veut me tuer. C'est magnifique être sympathique, mais je ne le connais jamais. Non, je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Jamais. Non, je ne veux pas travailler, non merci. Je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier. Et puis... Polska misja 86. 9? A nie 9? 6 chyba. Tak. Ja już sobie nie ufam. No i dobrze. Nie, ja żebym się tak porządnie zrobił, to muszę pić 2 litry piwa. No wina chyba mniej. Trochę, ale tutaj mamy 1,5 litra tylko. Razem? No. To są tak małe butelki? CL. Tak. Syrop de glucose, relatif, acidifiant, critique, aromy. Co? Szklanki? Co chcecie? Czerwone czy białe? Czy różowe? Różowe? Białe? Różowe. O, bardzo dobrze. Co? Co? Cały czas narzekasz? No wiecznie narzekasz. To już jest prawie puste. Kuba. Co? Czemu to jest prawie puste? Co? Ale to one piły głównie, nie ja. Ja wypiłem tylko jedną pół szklaneczki tego, głównie to piję. No ale no to pokazać. Nalewam trochę. Mam gościa, który wiem, że umie oferować stawy skokowe bardzo dobrze, bo... Masz 2. Dobra, wiem. Jaka to jest? A nie, ta. Ta jest lepsza. A to jest biała? Nie, to jest zwykła tylko. Nie no, jest deserowana, z ciemno. Nie. Nawet jest napisane, że A tam jest light, to znaczy mleko. Mleczna. A deser to nie jest. Deserowa to była noir. Czyli ciemna. Dobra, patrzę. Może u nich to Może inny. Ale no na pewno to była dosłownie, czuć, że to nie jest deserowa.
Mały cierpiam, zaraz przyjdę. Nie. Uwielbiam przed mały terror. Ma chambre a la forme d'une cage. Le soleil passe son bras par la fenêtre. Les chasseurs à ma porte comme les petits soldats qui veulent me prendre. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Déjà j'ai connu le parfum de l'amour, 1 million de roses n'embaumerait pas autant. Maintenant une seule fleur dans mes entourages me rend malade. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Je ne suis pas fière de sa vie qui veut me tuer. C'est magnifique être sympathique, mais je ne le connais jamais. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement oublier, et puis je fume. Sympathique, mais je ne le connais jamais. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement oublier, et puis je fume. Sama. Je ne suis pas fière de sa vie qui veut me tuer. C'est magnifique être sympathique, mais je ne le connais jamais. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement oublier, et puis je fume. Transport wbrew gradientowi stężeń osaczowym doprowadzą do światła panienżyka. Aktywny transporter sympotryl-sodowo-jodowy NIS w błonie podstawowej, a bierny to pendryna w błonie apikalnej. Ale wiesz co, ty nie musisz tego umieć, to jest prawda? Ogarnie, nie wiem. Ale nie mam czasu. A to wygląda jak takie wielkie oko. Takie oko cyklopa. To jest mój zeszyt do wszystkiego. Może cyklonu. Bo wziąłem sobie zły. Ale oko cyklonu, chociaż aparat jest spokojny. Zasada jest taka. Zamiast siedzieć na rozstaju dróg i płakać i mówić, że nie, no to ponieważ tyle tych możliwości jest, ja nie wiem, którą mam iść, to lepiej sobie siądę tutaj, będę siedział. No i tak można sobie siedzieć do 80 lat i umrzeć i nic z tego, prawda?
lepiej wyrzuć w drogę, którą czujesz, że jest jakby po linii twojego serca, tą taką, którą nawet bez jakiegoś może głębokiego rozeznania, bo nie masz jeszcze takiej jakby umiejętności, ale przynajmniej spróbuj pójść 2 kroki. I teraz ważne jest to, jeżeli w ciągu tych 2 kroków przyjdzie ci albo ostrzeżenie, nie rób tego, albo błogosławieństwo, które pokazuje ci, że Pan Bóg to jakby pochwala i jakby błogosławi tej drodze, no to wtedy idziesz z większą odwagą. Więc to jest tak jakby, jest rozeznanie, robisz je tak jak potrafisz, coś czujesz w sercu, prawda? Robisz 2-3 kroki. Jeżeli widzisz, że są piękne owoce, są dobre owoce i Pan Bóg ci błogosławi, nadal jest ta radość, no to idź następne 10 kroków. I też cały czas obserwuj. Jeżeli znów jest, no to idź więcej. A potem już masz pewność, że to jest właśnie ta droga. Papież mówi tak, czasami lepiej jest zrobić kilka kroków w błędną drogę i wrócić, niż na rozstaju stać i nie ruszyć się w ogóle. Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui, et ce fut toi. Je t'ai dit n'importe quoi, il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Tu m'as dit j'ai rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin. Alors je t'ai accompagné, on a chanté, on a dansé et l'on n'a même pas pensé à s'embrasser. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Hier soir, 2 inconnus, et ce matin sur l'avenue, 2 amoureux tout étourdis par la longue nuit. Et de l'étoile à la Concorde, un orchestre a mis le corps. Tous les oiseaux du point du jour chantent l'amour. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Współczuję wszystkim ludziom, którzy właśnie dostają jakiegoś... Polacy Chciałbym mam dosyć. I powiedzmy do nich, oni nie wiedzą, Kuba, powiedz do nich, błaga. No dobra, Może filé une torgnole, il m'a filé une châtaigne, je lui ai filé mes grolles. J'étais tranquille, j'étais peinard, accoudé au comptoir, le type est entré dans le bar, a commandé un café noir, puis m'a tapé sur l'épaule, m'a regardé d'un air drôle. T'as un blouson mec ton, t'es pas bidon. Moi je me jette sur mon scooter, avec ça je serai un vrai rocker. Viens faire un tour dans la ruelle, je te montrerai mon opinet, je te chouraferai ton blouson. Moi j'ai dit, laisse béton. Il m'a filé une baigne, je lui filai un marron. Il m'a filé une châtaigne, je lui filai mon blouson.
więc wciąż szukałem noża do ciasta. I znalazłem. I tam jest dużo i znalazłem, więc to pominiemy. Piękny on jest taki, cudowny i zmysłowy, ze stali nierdzewny, jest po prostu odjazdowy. Mój nóż do ciasta. I tam jest dużo. Mój nóż do ciasta. Jednym ruchem ręki tnę ciasto wraz ze stołem. Matka wciąż przeklina, w moich rękach jest jak gilotyna. Mój nóż do ciasta. Quand il me prend dans ses bras et me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Idzie mi ktoś pomóc? Dawaj sama. To jest najgorsze, żeby nagrywać akurat po wyjściu. Kurde, ale ja na się szybko uczyłem. Szkoda, że w zakonie, co? It's raining man, hallelujah, it's raining man, yeah.